Penghormatan gaéb. Pat taturi nyan nyoe ngon kon. Tatanyong ju bak ureuëng nyan. Nyoe droeneuh ka neurajah lôn, peue ayat Quran neukheun peue ujeuen neuhôi. Karena secara zahir tidak ada perbedaan, apalagi dia kalau ngom-ngom tak malun, bacaannya tidak nyaring, tidak dijihar bacaan, kita tidak tahu apa yang dia baca. Ya, mungkin dia panggil setan, dia panggil jin untuk mengobati kita yang sakit. Kalau sudah jelas yang dibaca itu ayat-ayat Al-Quran atau isim dan sebagainya, itu kan jelas. Tapi na nyang bala cit nyang geupeulahé ayat Quran. Na nyang geusöm hana deuh. Nyang keu peugah, aik tapike bunoe. Han jelas. Cuma pertanda jih, meunyoe nyang jiduek bak ureuëng pasék nyan biasanya jin. Jiduek bak ureuëng alim biasanya kon jin, tapi hana turi nyan, hana perbedaan, karena dalam definisinya pun amrun khariqun lil adat, sesuatu yang luar biasa. Sidroe ureuëng ék geubeuet moto beko, ka rhot lam rup, geudong mantong lam moto, lam moto truk geude teuduek beko bunoe lam rup. Nyan peue? Ayat geubaca atau jin geuhôi? Nyan biasa jin ilée nyang ka teuntée. Meunyoe ngon ayat, susah untuk wujud. Karena ayat nyang biasa geutanyoe kheun keunan ayat kursi. Nyan na khadem, tapi ada ketentuan cara beramalnya. Masjid Raya nyoe han jeuet lé hinoe. Nyan meunoe, na ureuëng ka idong ayat kursi, na khadem bernama Al-Kandiyah, singoh beungoh hana lé Masjid Raya nyoe hinoe, ka ipinah u laén. Na teuingat sejarah putroe Balqis deungon Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ingin geubuktikan putroe Bulqis nyan carông dan gaki kon lagée gaki kuda. Karena jin Afrit, nyoe ka panyang ju paki nyan. Jipeugah bak Nabi Sulaiman, "Droeneuh bék neumeukawen ngon putroe Bulqis. Jih bangai, pha jih lagée pha kuda." Nyan jin peugah. Han geupatéh karena gobnyan seorang nabi. Nyoe tanyoe ka tapatéh laju, peue lom meunyoe ka tameungon ngon jih kan. Geuneuk buktikan. Pertama, geuumumkan bak jamaah nyang hadir sajan gobnyan, na nyang pakai jin, na nyang pakai ayat Quran, na nyang jin. Karena masa Nabi Sulaiman kan jin-jin jimeungon ngon Nabi watée nyan. Nyoe putroe Balqis karab trok. Lôn ingin singgasana, nambong. Nyoe pat teumpat duek, kon nyoe tapi gét that. Singgasana putroe Bulqis, beutrok sikleb siklab keunoe laju keuneuk yue ubah ukiran. Geurobah bacut ukiran bak utôh eunteuk. Dan geuneuk tanyong, "Nyoe lagée nyan ataukah?" Meunyoe ijaweueb nyoe, bangai, ka lheueh geuubah. Ijaweueb kon pih bangai, karena asli. Cuma dirobah ukiran. Soe sanggob? Tunyok jaroe phon raja jin Afrit. Lôn sanggob. Nyan, jih na keukuatan. Dum na treb kheun Nabi Sulaiman, gohlom neubeudôh neudong ka trok. Hase karab trok Bulqis he, beuceupat lom. Tunyok jaroe sidroe ulama nyang bernama Asif Barkhia. Meunyoe lôn kon beudôh duek, kleb mata, neukleb gohlom neubuka, ka trok keunoe. Nyang hana teupeu peue ayat gamai. Hai. Bèk lakèe eunteuk. Tiba-tiba ka trok secepat kilat. Nah, ini di sini pertanda bahwa kekuatan ilmu ulama itu lebih besar daripada kekuatan ilmu jin Afrit. Trok keunan geurobah bacut. Kheun ka ah, na ahli pun, furnitur pun na kan. Ahom pu nyan nan. Oh, watèe trok putroe Bulqis, Hinoe kursi Nabi Sulaiman duek, nyang hinoe di halaman nyoe akuarium besar. Siklip-siklap ka na cangguek, ka na uleue keunan, ka na eungkôt. Meu-ie. Geutôb ngon kaca. Putroe Beulkih geupike ié biet-biet. Meugeusilak ateueh bajée, bék bulut. Ka geukalon boh beutéh cukôp mulus. Ipeugah lé jih aprét lagée boh beutéh guda. Berarti bandua program jin hana beutôi. Pakon diingin lé jin Nabi Sulaiman jangan kawin? Kalau kawin, dia punya anak. Punya anak sama dengan ayah biasanya jadi nabi. Oh ka jadi nabi, aprét nyoe di bawah kekuasaan nabi watée nyan. Hai tem jih ingin merdeka. Hana maséh. Nyan keuh teuga atra Asif Barkhia ngon keukuatan nyang diperoleh jin afrit. Ka geulangkah aju Beulkih keunan, singgasana geuh nyan ka teuduek hinan. Geutanyong, "Ahakadza arshuki?" Atrakah nyoe lagée nyoe? Han geujaweueb nyoe, han geujak keu, jaweueb kon. Geuneuk kheun nyoe na perubahan meucut, ata geurubah bunoe. Geuneuk kheun kon 100% yakin geuh nyoe. Cak ta geuh nyan kiban kheun kon. Ka'annahu hu. Lagée hu. Ka'annahu hu, sang-sang nyoe. Nyan jawaban. Nabi Sulaiman geucok keusimpulan, carông jih, peue cit peugah bangai bakée lé jin. Meunyoe bangai kon, adakala nyoe. Tapi kon ngon nyang geujaweueb, ka'annahu huwa, seolah-olah ia. Sang-sang nyoe, nyoe basa Aceh. Ka habéh nyan cerita jin dengan Asif Barkhia.